Yang aku tadi kan mau buka kulkas ya, tak pegang ininya, terus aku tangan satunya buka ini, nyetrum yang. Terus abis itu tak pegang lagi. Penasaran kok nyetrum sih kataku. Kemarin-kemarin enggak. Tak cekel ini lah yang nyetrum. Terus abis itu tak pegang ininya juga nyetrum. Terus tak pegang belakangnya. Nih tak pegang tadi. Boh, iki nyedotnya kuat banget, tanganku mau disedot. Akhirnya kulkasnya tak patiin. Aku takutnya nanti kalau aku masak, anaknya ke dapur, mau turun dari sini pegangan kulkas. Aduh, ngeri banget yang. Kemarin-kemarin nggak kayak gini loh. Kenapa ya kulkasnya ya?